Apo mayor, lawlawag ang Taiwan, dagiti kailan tayo nga natay, akang ronan na ti barangay Soyo, sir? Well, Dulce, pudunta ko nang talaga nga pampanik, pwede kiti dito mga kailiak, iti nadamag na nga da, natay iti barangay Soyo, ng kinagpesan na talaga nga natay ni Jose Turgano, taon iti 64 years old, nga naggapu iti Nubaliches, iti si Mangpati doy, iti March 14 pa, ng mga hospital iti, I think, Sabado, nga isu iti nakatayan na dito iti Dingras District Hospital. Ng mga ni Jose Turgano, talaga nga mesa nga PUM, iti iling ating ras, ng mga kini record na, kini cause of death na, haan nga may panggap iti COVID, no di kat iti panaka-atake na. Tasakbe kasi mga panditigot, iti problema na, isunag at daan iti sakit nga diabetic, kan hypertension. Iso nga inyawid na dito iti iling ating ras, tan iti kuma iti paglaingan na, ngan iti kaadaan na dito iti talaga nga in monitor iti barangay, ken kastamad iti Dingras or iti RHO nga idadaluan ni Apo Dr. Rhea Domingo. Pagdamad kitkitan. Iso nga kini di pa nakatay na agad nagdinamag nga talaga na COVID-19 iti nakatayan na. Numawan iti panag kinagpesyon ng Dulce ta according to ni doktora iti DDH kad because of death na agad natake. Dating araw nagapot no balitsya siya. Isu dijay, isu dijay Jose Turgano. Dijay iti natay. Antoli Dulce kit mesa pa lang dati ibagbagata tatang mesa dati ibagbagata ng natay. Isu nga dati Jose nga Turgano nga kunat. Awang kinagpesyon ng duwa iti natay. Iti barangay Suyo. Oh, okay. So may isa sir. Mesa Dulce nga taga barangay Abkir Suyo. Dingras Ilocos Norte. Okay. Sir, kaano pa nga natay, sir? Hindi, Sabado, Dulce, natay di Sabado, 10-30, dangarod, iti, ang kano nga makaangas, talaga nga, ti, di niya findings, may pailang, hindi pa nang monitor, kena, iso yung baga pa, iti pamilya na, nga talaga nga, diabetic iso na, kena, da, sakit na nga, hypertension. Okay. Sir, amangan ketno, ag, dagiti, kailan tayo, amangan ketno, saan da pa, ket din nga mapan, karati, balay dati, nagbinatay, kapo iti, boteng da, sir. Actually, da kasi nga talaga, nga napasamag, da, uri iti, barangay, dadu mga barbarangay, kat nag, nagpanik da, at kasi nga naipasamak, nga isunag at infected iti virus COVID-19. Okay. Sir, ada pa i-verify ni sir at paiso, ada iti natay nga ubing, ada iti katdagos ka nung inpunpun da, sir? Awan, awang kinagpaison na. As per our record, kat, awang mo iti, incidente nga sa report na dimanon ti opisina ka Apo Dulce. So ti Dingras sir COVID free. Wala di jay iti may pa sigurado mi na iti Dingras ket COVID free. Okay. Sir ana mo ti ubraon tayo tapno ti kasaket maidanon dagiti serbisyo tayo kadigiti nagdudug mga barangay kamuro na anak kadigiti nasulinek ng barangay sir. Well, teko na kita may ka-upat na aldaw po hindi kalman continuous monitoring kita to enhance community quarantine iso iti iyo ni Apo Gobernador Cortez na nagsusurat masiguro makita na kita kailan iti Facebook na pag kami nagibumbunong iti alcohol face mask na kada gid si Marcelo ng aldaw kad nakita mi iti rigat dagiti agbambanta iti checkpoints isu nga napang kami nagiti pampay iti niriandada ken iti isang kabasit nga masidada pambarami pa yun nga mangmonitor no kasanumot iti reaction dagiti bumarangay iti mesa nga barangay kada iti implementation iti EO ni Apo Gobernador EO 62-20. Sir, ano di kita yung bunbunong tayo? Lamot ka, dapat di kita yung bunbunong yung manok? Manok, dapat di kita yung naka-light-light. At mungkong said, damot fart, sangka ba siya fart at manok? Isa di jay, dua, talo, upat, lima, depende jay, kadakil ti mesa nga barangay, makipe lang nga damot pagsilpuda iti
puro sarunda iti panag pambantay da siya ka talaga bigiti kakadwak ni Apo Bisek iti asang kunyan bayan kata nakita min kasano iti sakripisyo dagiti frontliners dagiti parang official dagiti bird pati dagiti pumada tanod BHW nga isuday iti agbambantay kadagiti checkpoints mangmonitor kadagiti garaw dagiti bumaranggay iti dagiti barangay. Okay sir, kaaguan na ka dagiti kailiyante o ket mannalon handa ka maipawilan sir nga rumwar. Well dagiti kunak danarigat adolsyan umampay at dagiti talaga pamilin na madi mabalin iti agubra kangunaan na kadagiti construction ng adalat kadagiti adalat kadagiti mapanintital talon kadagiti iti explanation mo kadagiti kapitan na ipagkakanyat na siyempre adalat kadagiti mapalubusan da kasi maparte kadagiti apit da ang narikat na buibuya ang dalatan na maparte isang unada na kay for humanitarian na consideration that ang dalatang mo digitay palubusan mo ng ipagbagami ng takwada at digitay social distancing palubusan mo ita ng mga handang nagigitan ng i-maintain na digitay at least one or more meters na distansya iti kada tao. Okay. Sir, kadwata ti angkor iti rating a programa ni Action Bongga Lanada. No, adamo digitay follow-up questions na Action Bongga. Bongga, sir. Bongga. Actually haan nga banda ta Apo Bongga. Idi 12:30 inta idi tingarabi intawag na kanya ta adarete grab nga taxi nga inarkila iti taga Ilocosor duwa nga taga Ilocosor who happens nga DJ driver kita taga iti barangay post ding ras Ilocos Norte nga isu idi na itunog na ang dagadiyay pasahero na ay siyempre may iliw nga tamat ka dagadiyay pamilya na iso nga nagdiretso dito ay ading ras nga bayad iti pa nag-travel na hindi agad ito ay bumitog iti Banda Ilocos Norte ang handang pinalubusan iso nga intawag na dito ay iling ading ras dati mesa nga konsihal dito ay barangay post kung kaming iti PNP iso na pa ng sundo kingkwana kada idi adada jay barangay post talaga nga handa nga pinastrek nga sigod nagyan pelang ijay lugan na nga ginggani itay bigat ket isu lang iti panakapalubos na nga simreg ijay baleda idi adda pamalubosan ni doktora iti RHO isu nga itata naka-quarantine nga talaga ngem DJ agwarwaras nga nadamag Apo Bongga nga adda gurigur na negative DJ awan iti kinag paiswan na isu nga itata madama nga imo-monitor iti barangay ken kastamit iti RHO. Okay, sir, taga ano ada toy na taxi driver sir? Taga barangay nayasawa iti barangay post ng titi asawa na namin at iti barangay post iso nga iti na itulog na DJ Paseros na iti iti Ilocos Orang at siyempre kasi dagmatan mabalin nga uminamat dinawas na kitaan iti pamilya na nga awan niya panunutan nga kasimot iti kinaingat iti sitwasyon iti probinsya iti Ilocos no? Namnuman pa iya kasta na aramid mo dagiti proseso dati ko nakita tay ni mismo nga konsihal iti barangay post kung kaming iti PNP iti napan ng sunduking ko ana iti ban na iti tinga iti labi eh. Okay. Apo Mayor, last din ada pwede kiti kaya yung ipadanon ka dagiti kay Indian tayo dito yung Dingras Ilocos Norte ko ang hanta Apo Mayor. Kada ala dati magundaway Apo Dulce nga mangi pagdaar uno mangtad iti pamagbaga kadagiti kailiak iti ilingating ras nasapay kuma kadagiti tata ag damang ububran iti gobyerno municipal iti barangay sapay kuma ta surutun da tanuno mapaksyat tayo iti alisto iti tata ag damang
na COVID-19 na kung kurara. Napipitas natin yung kastoy nga panag-istrikto. Kada kiti, kada kayo po nga kailan may iti ilit nga ding ras, dagas iti pasama ko no at dadi sakit iti ilit yung ating ras. Katulito, iti agapil kada kayo, sabi po matatumpalan nyo kung ma iti ibaga, iti barangay official siyo, tanarigat, na at dagas na sumangbay nga sakit iti barbarangay tayo. Narigrigat to nga monitor, narigrigat ito nga agasan. Isong nga pangasiyot, suportaran na kami, kaya ito at ilunglungalong mga pagsayatan iti ili tayo na Dingras. Sir, lastly, dati Dingras District Hospital, kompleto tayo matahin, sir? Dahon na kita do doktor, dito nga mga mumonitor, damot at ay kasamitan ni Dr. Rhea Roya Domingo no ada lagi tenin nagsakit ket andar nga dati ya insigida nga mapanit di ospital no dito ti ratio iti pakai mangmonitor amuna iso nga idi kalman ang meeting at na dapat na kumbaga iti ratio nga dati isolation na center kumata no in kaso nga dati ti madi nga mapasama dito ay ipakai panang nangomo na sakpay na mapan iti hospital ta kasi tinagbalik na protocol iti DOH. Okay, thank you very much apo mayon. So dito ay action bongga iti exclusive nga panikirma tayo iti panakailawlawag dati agwarwaras nga van nga na intercept iti boundary iti ating rasket kasamatan iti van na Ilocos Norte kaya kasamatan dati ibagbagadang nga dua nga natay nga ibagbagadang nga COVID-19 em data kita nagnegative na may sapay kundi nga tao dati ya natay ka po iti ya in na panaka-atake, diabetic yan na duwapay nga sakit kundi dati ubing nga ibagpagata nga natay nga in kalitakan o matagtagos kundi negative ko naman ang iti payon. Kadwa tayo iti ya live coverage team na Action Lawrence Corpus Martinez, Action Lika Balibarobio, Action Risa Diego Barcena, kini is pilot Ian Agodon, Action Dulce Valenzuela, DCJC numero 1 dito Ilocos Norte, Action na ba?